Umukandida Agathon Rwasa aherekejwe n'umukenyezi wiwe hamwe n'abandi bamwegereye mu mugambwe no mu bamucungerera ubuzima, yatoreye ahitwa Iciri, ni muri komine Kiremba, intara ya Ngozi, aho asanzwe avuka. Hari nk'isaha 4 zirenga gato. Abamenyeshamakuru batanguye kwankigwa n'abaserukira umugwi CENI ucungera amatora kwinjirana nawe kugira ngo bamufate amafoto n'amasanamu. Inyuma y'impari zamaze nk'iminota 10, Rwasa yavuye avuga ko bitamuryoheye kubona abamenyeshamakuru babuzwa gutangaza ingene yatoye, gutyo babona kwemererwa gukora akazi kabo. Amaze gutora, Rwasa yahamagariye abanywanyi biwe n'Abarundi muri rusangi kwihangana barindira ibiva mu matora. Rwasa yavuze ko nibitabashimisha bazokwitura amasentare ajejwe gutatura amatati y'amatora, nk'iyubahiriza ibwirizwa shingiro n'izindi. Abaduserukira mu mabiro de vote atandukanye, ni ukuvuga abamandataires, bategerezwa gutahukana ivyegeranyo vy'uko ibintu vyagenze kumwe n'umwimbu, kuko ivyo nivyo biheza bigafasha iyo umuntu afise amakenga canke akangonongono, nivyo biheza bigafasha kugira ngo umuntu ashobore kwitura inzego zibijejwe, zirabe ivyabaye, hanyuma zigire ico bishikirije nk'ingingo kugira ngo barenganure uwoba yumva yuko yarenganijwe. Twebwe rero ico dusaba Abarundi bose ni uko botora mu mutekano no mu mahoro ntangere, hanyuma tugasaba yuko amajwi boyaharura uko ari, ntihagire umuntu yorondera kugira ibintu bitari byo, kuko turumva yuko hariho abafise intumbero zitameze neza, bashaka yuko ivyo bipfuza ku mutima arivyo vyohita aho kuraba ivyo abanyagihugu boba bavuze. Ico dusaba rero nuko umwe wese yobikora mu ntumbero nziza yo kurondera yuko igihugu cacu kiguma gitekanye. Umunsi wose w'amatora nta internet yari ihari, gutuma tumanako amakuru ku buhinga ngurukana bumenyi ntivyakunze. Agathon Rwasa yagiriza leta kuba yaciye imirongo ya internet kugira ngo ubusuma bw'amatora bukunde. Uwahoze atwara Uburundi Domitien Ndayizeye aserukira Urunani Kira Burundi nawe nyene yatoreye ahavuka Imurago, muri komine n'intara ya Kayanza. Ahejeje gutora, Ndayizeye yahamagariye umugwi ucungera amatora CENI kwirinda ubusuma bw'amatora, Abarundi nabo bakizera ivyayavuyemwo. Kugira ngo ingaruka y'aya matora izogende neza, bikenewe ko umugwi ujejwe gutegura amatora CENI uvyifatamwo neza kugira ngo ibiharuro bizovamwo bibe ibiharuro vyerekana koko ico abanyagihugu bashaka, biza no gukorera habona. Abasaba rero nshimitse yuko nk'abajejwe gucungera amatora, aba baserukira inani imigambwe inyuranye, ko babareka bagakurikira ibiharuro uko biri, kandi bakabaha bijya vyemezo nk'uko bitegekanijwe n'amategeko, hanyuma aho intahe ishize twese tuyemere. Nk'uko amakuru twaronse bivuga, amatora yaracungerewe n'igipolisi n'igisirikare mu gihugu cose. Umuvugizi w'igipolisi avuga ko atangorane zikomeye zibonekeje, gusa Pierre Nkurikiye avuga ko utunenge twotwo tutabuze. Ku Muyira naho nyene hari imodoka zibiri zibonekeje ziteye amakenga, zifise intumbero yo kugomba guhungabanya umutekano, hanyuma abajejwe umutekano baca barazihagarika. Bazihagaritse, baragerageza kuzihagarika, imwe irabasiga, iyindi barayifata, basanga kuko yarimwo umuntu yarafise inkoho yari yanyegeje mw'ikapo, biboneka neza ko bari bafise intumbero yo guhungabanya umutekano ngaho ku Muyira. Ivyo vyabaye igihe c'isaha 1 y'igitondo. Hanyuma mu Rutana hariho umunywanyi w'umugambwe CNL yaje gutora site, we yasanganywe amakarata ane yo gutora kandi ashobora kuba ari ay'ukuri. Uwo rero yaciye afatwa kugira ngo amatohoza abandanye, bamubaze aho yayakuye. Aho ivyo vyabaye kuri aho batorera hitwa Ingomante, ni muri Giharo, igihe c'isaha 2:30. Mu karere k'uburaruko nta kidasanzwe kirabayo. Mu karere k'uburengero hariho abamandataires b'umugambwe CNL mu Rugari, aho batorera bita ku Rusumo, umwe yafatanywe afise urupapuro rumwemerera kuza gucungera amatora rutari urwiwe, uwundi muntu. No muri quartier Swahili ahanyene Muyinga, aho bita kuri Ecofo Coranique, igihe c'isaha 3 hariho uwafashwe uwo muri uwo mugambi nyene ariko aragerageza kugomba kubwira abantu aho batora, aho baja gutora. ku mirongo. Nta ndorerezi mvamakungu zigeze zibonekeza kiretse abaserukira ubuserukizi bw'ibihugu nka Tanzania, Kenya na Nigeria babonetse bacungera amatora ahatari hake. Amashirahamwe yigenga akorera mu gihugu yoyo yabonetse acungera ayo matora. Ishirahamwe mpuzamakungu Croix Rouge ritabara imbabare ryari ryakwiragije indobo n'amazi hirya no hino kugira ngo abaje gutora barinde gukaraba mu ntumbero yo kwirinda ikiza c'umugera wa corona. Amatora yabaye umunsi n'ay'umukuru w'igihugu, ay'abashinga amateka n'ay'abajenama b'amakomine. Abashinga amateka bazoba ari 119 bamara ikiringo c'imyaka 5, nayo umukuru w'igihugu azomara ku butegetsi ikiringo c'imyaka 7. Bitegekanijwe ko ibizova mu matora bitangura gutangazwa na seni mu masaha 40.